Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqra halaman 29 sampai 30, mulai dari wa ghairu mutaghayyirin sampai dengan khilafan li jam'in. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ghairu mutaghayyirin taghayyuran katsiran, bihaitsu yamna'u itlaqusmil ma'i alaihi, bi an taghayyara ahadu sifatihi min ta'min aw launin aw rihin, walau taqdiriyan, aw kana taghayyuru bima ala udwil mutatahhiri fil asahi. Wa innama yu'assiru taghayyuru in kana bi khalitin, ay mukhalitan lil ma'i. Wa huwa ma la yutamayyazu fi ra'yil aini tahirin, wa qad ghaniyal ma'u anhu ka za'farana wa samari syajarin nabata qurbal ma'i. Wa waraqin turiha tsumma tafattatat, tsumma tafattata. La turabin wa milhi ma'in wa in turiha fihi wa la yadurru taghayyuru la yamna'ul isma liqillatihi walau ihtimalan bi an syakka ahuwa katsirun aw qalilun wa kharaja bi qauli bi khalitil mujawiru wa huwa ma yutamayyazu lin nadhiri ka'udin wa duhnin walau mutayyibaina. Wa minhul bukhuru wa in katsura wa dhahara nahwu rihihi khilafan li jam'in. Bismillahirrahmanirrahim. Geuataf dilikot bak ghairu musta'malun dan jinoe bak wa ghairu mutaghayyirin. Dan tiada berubah ianya air akan sebagai berubah yang banyak. Dengan sekira-kira tercegahlah itlak nama air di atasnya berubah. Kiban surah, dengan surah bahwa berubahlah salah satu sifatnya air. Dari pane berubah? Daripada rasa, atau daripada warna, atau daripada bau. Dan sekalipun ada ianya berubah, itu pada takdir, atau adalah berubah itu dengan barang di atas anggota orang yang bersuci, pada pendapat yang sah. Dan hanya saja memberi bekaslah berubah jika ada ianya berubah dengan sebab bercampur, artinya itu bercampur bagi air. Dan bermula dianya bercampur itu barang yang dapat dibedakan akannya barang pada pandangan mata yang suci. Dan sungguh terkayalah air daripadanya berubah. Toh contoh seperti za'faran dan buah kayu yang tumbuh ianya buah kayu di dekat air. Dan dedaunan yang dicampakkan akannya dedaunan, kemudian busuk ianya dedaunan. La turabin, tidak tanah, dan asin air, dan sekalipun dicampakkan akan keduanya padanya air. Dan tidak mudarat, dan tidak mudaratlah berubah yang tidak dapat meunegah ianya berubah akan nama air, karena sedikitnya berubah. Dan sekalipun ada ianya berubah, itu ihtimal. Kiban surah ihtimal? Dengan surah bahwa ragu ianya seseorang, adakah ianya berubah itu yang banyak atau itu yang sedikit. Dan telah keluar dengan kataku bi khalid oleh mujawir. Dan bermula dianya mujawir itu barang yang dapat dibedakan akannya barang bagi orang yang memandang. Contoh-contoh seperti kayu dan minyak. Dan sekalipun dibuat wangi-wangian keduanya, dan sabet sebahagian daripadanya mujawir, itu bukhur, dan sekalipun banyak ianya bukhur, dan jelaslah seumpama baunya bukhur akan sebagai khilaf bagi satu jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Dilikot ka lheueh neupeugah bahwasanya syarat-syarat wudhu sama lagée syarat-syarat manoe, yaitu na limong boh peukara. Nyang keuphon ie mutlak, nyang mana ie mutlak nyoe hana mustakmal, dan jinoe ie mutlak nyang hana beurubah ie mutlak tersebut, nyang mana beurubah jih nyang brat. Kiban surah nyang brat deungon seukira-kira jiteugah dasar nan ie. Kiban surah deungon surah bahwa salah saboh sifeuet ie nyoe ka beurubah. Dari pane beurubah? Daripada rasa, atau daripada warna, atau daripada bée. Dan sekalipun beurubah jih bak takdir. Kiban maksud bak takdir? Yaitu bak peurkiraan. Bak peurkiraan nyang hana deuh takalon bak geutanyoe. Atau beurubah deungon sesuatu nyang na bak anggota ureuëng nyang meusuci, bak pandangan nyang asah. Dan hanya sanya beurubah barô ék jibri beukasan, seandai jih na beurubah jih deungon seubab beucampur. Geuailah nyang arti jih beucampur jih bagi ie. Kiban nyang maksud deungon beucampur? Beucampur adalah sesuatu nyang hana dapat tabedakan bak pandangan mata geutanyoe. Nyang arti kata, bila meujampu ie deungon barang suci, maka han jeuet tabedakan toh ie dan toh barang suci nyang meujampu bunoe. Dan sunggoh leubeh le lah ie daripada barang suci nyang meujampu bunoe. Toh cuntoh barang suci, lagée cuntoh za'faran dan boh kayée nyang ditimoh boh kayée tersebut toe deungon ie. Dan dedaunan nyang geucampak dedaunan tersebut keu dalam ie, keumudian brok ih dedaunan nyan. La turabin, tidak tanah. Kiban maksud tidak tanah inoe, yaitu bila rot ie dalam tanoh, maka ie nyan hana geukira sebagai ie nyang mukhalid. Dan asin air, bila rot ie masen dalam ie, maka nyan hana geukira cit sebagai ie nyang mukhalid. Dan sekalipun geucampakkan keudua jih bunoe, yaitu tanoh dan ie masen keu dalam ie, maka nyan hana geukira sebagai ie nyang mukhalid. Dan hana mudarat beurubah. Dan hana mudarat beurubah, nyang mana nyang geukira, dan hana mudarat beurubah, nyang arti jih hana geukira sebagai ie nyang beurubah, nyang mana peurubahan jih hana jipeuubah nan ie. Pakon hana jiubah nan ie? Kareuna seudikit peurubahan jih. Sekalipun ihtimal, kiban surah ihtimal, deungon surah bahwa ragu lé sidroe-droe ureuëng peu kheueh peurubahan jih le atawa peurubahan jih dit. Dan jiteubiet deungon kata Teungku Musannif bi khalid, oleh peue jiteubiet oleh mujawir. Dan jinoe geuneuk peugah teuntang mujawir. Kiban nyang geukheun deungon mujawir? Mujawir adalah sesuatu nyang dapat tabedakan bak pandangan tanyoe nyang kalon. Lagée cuntoh kayée, bila kayée rhot dalam ie, maka jeuet tabedakan toh kayée dan toh ie. Dan bila rhot minyeuk dalam ie, maka jeuet tabedakan lé geutanyoe toh minyeuk dan toh ie. Sekalipun geubuet wangi-wangian keudua jih bunoe, yaitu minyeuk dan kayée, maka nyan teutap geukira sebagai mujawir. Dan sebahagian daripada mujawir nyoe adalah bukhur. Sekalipun le lah bukhur nyang meujampu deungon ié. Dan jelaslah bèe bukhur tersebut. Dan nyan na teujadi khilaf bagi seukeulompok ulama. Bihaitsu yamna'u itlaqu ismil ma'i. Ma'i dikeue, wai kureueng, bari hian teuh. Bihaitsu yamna'u itlaqu ismil ma'i. Ismil ma'i nyan kiban ta-i'rab? Bismillahirrahmanirrahim. Mudhaf itlaqu ismi keu mudhaf ilaih. Hukum mudhaf ilaih majrur dengan mudhaf, alamat jar kasrah yang zahir pada akhirnya. Pakon mudhaf keu alamat jar? Karena jih isim mufrad. Hukum isim mufrad geurafa dengan dhammah, geunasab dengan fathah, geujar dengan kasrah. Mudhaf ismi al-ma'i keu mudhaf ilaih. Hukum mudhaf ilaih majrur dengan mudhaf, alamat jar kasrah yang zahir pada akhirnya. Pakon neuteupeue inan mudhaf? Izin jaweueb sikeue, Teungku. Pakon neuteupeue inan i'rab mudhaf dan mudhaf ilaih? Salah jaweueb, Teungku. Ismi keu paéh. Ismi keu paéh. I'rab sikeue, Teungku. Ismi keu paéh. Ismi bari. Isma. Ismu. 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 Sama dengan ismu nyang keu peue ta-i'rab? Keu paéh. Itlaqu. Itlaqu pi'é. Hah? Itlaqu pi'é. Pi'é. Turi dengan pi'é. Ulang sikeue, Teungku. Pat taturi tanda pi'é pat ta? Ziyadah, huruf ziyadah, yaitu hamzah. Toh dalil bait jih? Meunyoe nyang ziyadah hamzah, na dalil bait? Na nyang mafai? Dalil bait taturi pi'é. Wal fi'lu yu'rafu. Dalil bait taturi pi'é. Saboh teuk. Pat beda ie mutlak ngon ie musta'mal? Ie mutlak nyoe, Teungku, hana meukait deungon sesuatu, jih hana meujampu deungon sesuatu. Seudangkan ie musta'mal nyoe ka meujampu deungon sesuatu, lagée cuntoh, ro ie beukasan ureuëng teuk seumbahyang. Meunyoe ie musta'mal nyan na suci jih. Meunyoe ie mutlak suci menyucikan kah? Meunyoe ie musta'mal kiban jih huköm jih? Huköm jih suci, tidak menyucikan. Huköm jih suci, tidak menyucikan. Menyucikan. Meunyoe ie wudhu. Sama dengan ie wudhu nyan jeuet tapakée sabab suci. Kon ie wudhu, Teungku, tapi beukasan. Beukasan ie wudhu. Beukasan ie wudhu. Beukasan ie wudhu jeuet tapakée teuma? Sebab suci. Jeuet tapakai untuk, misalkan untuk tajieb. Tapi hanjeuet tapakai untuk, misal contoh taseumeurah, nyan hanjeuet. Gét. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.